Алдағыдай ойын баяғыда кәмден ойнаған нәрселерім robot контрсындырып жүрсе. Бұл ойынды қалай ойнау керек сіздерге осы апесінде тұрады, бірақ ойнау керек өзі файл тұрады, бірақ ойнау өзі менде iPhone болып тұр, өткені сіздерде өше YouTube'дан қараңыздар, YouTube'дан көрсетеді сол ойынды. Spotify'дан жазасыздар болса, VPN кересіңдер, VPN. Яғни VIP. Сонда интернет несі ашпай жатса, бір медиа эфирі деген. Сонда жерден бір ашыңыздар болады. Сеопата көрерім. VPN ашыңыздар болады, VPN. Кеттік, осыған кіреміз. Кеттік, let's go. Не жер таңдаймыз, не? Так. 救世主たるこの俺が全てを終わらせてやる。始めようか。Все. 最も結果は分かりきっているがな。Что там? 任務開始。邪魔をする奴は排除する。ヘイ、ここで決着をつけるってばよ。イントンナイハАйбай что она? もう人ではない。次の段階へと人々を導く者。Ты куда? 死獄転生。雨にしては少し大きいか。目的は唯一。 Öldüm be. 無限つくよみの成就のみ。思いのほかやりやがる。任務達成。 Мадарагом много. Вот это вот, она чёртика вот атауэши. Конечно. Народ за снимок тежер. Да, мадарамы новый. Кауыз баса тиргиндисе беш басандыро. Негизи обитон бармайсам мадарама оксойт дауыз. Дел аумайт бекесендир бар. Дел аумайт дауыз. Мадара тирген кезде. Мүмкүн мен даусым деп турган деген сөздөр өз кармады ой. Обитонун кармап өлдүм бе деп жүрчү. Так. Да, и дальше меня это сразу кеттиге. 始めようか。 Сикпаш, 9 最も結果は分かりきっているがな。 Уже конамыз бұдан шықты. Обитоның жүнжүріге. Кетік айрамыз. 任務開始。いいだろう。相手をせ。邪魔邪魔をする奴は排除する。分散しろ。夢の世界へ導いて。高架級の死獄転生。雨にしては少し大きいか。目的は唯一。 Сиганы қырғанда асықтыру десендер. 無限つくよみの成就のみ。 Деген. 高架級の術。Аш. 高架級の術。Деген. Құралас мы? Не бойна.俺を楽しませろ。 Еба, вспомнил? Не бойся. Здесь но. Давай беги. 次の段階へと人々を導く者。 Аш.
できる限り穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。 Kimin senin özüne? Mehmet. 消えろ。思いのほかやりやがる。 Mal ya obito, mal şimdi. 消えろ。イントンライハ任務達成。 Осы ойында жазу негізін әпесіне қалдырдым ба. Енді телеграмма қаламда тұр. Ссылкасын мен әпесіне де қалдырып қоятын боламын. Бірақ өздерін ютубтан қарасындар ғой. Менде айфон түсінбейсіңдер ғой. Басқа мега айфон вообще біреу бақ. Айфон біреу ғой. Samsung такой телефон тұрды. Сымен олып жатыр, қиыны бар ма? Қиын қой. Біз ясы отырайық ма? Шешіміз қой. Давай, қапла. Қиындат жүрмедік бе? Саджин болды, Наруто. Қиындат әнді Саджин болды. Қыздарға шықпаймын мен. Ұптаймын ғой. Ұптаймын сәшек. Так. Мадырам мен Саскеге шығамыз. Обито бар, қасына біреу паразым шығамыз. Так. Давай, Наруто мен Саске, манаға да шығамыз тағы да. Топ, кет. 修正し始めようか。どう最も結果は分かりきっているがな。ことじゃん。邪魔をする奴は排除する。ここで決着をつけるってばよ。俺を楽しませろ。温存しろ。目的は唯一。無限つくよみの成就のみ。やるじゃねえか。けど負けねえぜガキュー。おかくに乗って人ではない。 Osman abi yine lan. 次の段階へと人々を導くもの。目的は唯一。 Eramaz mı? 99 değil mi? 無限つくよみの成就のみ。先方イントンライハ。消えろ。 Madaram 思いのほかやりやがる。分散しろ。 もう一人はない。次の段階へと人々を導くもの。イントンライハ。消えろ。消えろ。 Mağdur. Çok salam. Mağdursi. Ендігі үміт өземіз қиындап кетті шешең соғын. Став қызып жатыр ғой кәдімгі ше. Планетарий диве шеңде. Так. Импортальду. Театр. Сакура өз шығып қой. Мықтылар керек, мықты. Саски уручу мороди. Так, Итачи Кисами. Давай, айыр жүйремізі көтін. 修正書始めようか。 Айыр жүйремізі көтін. 最も結果は分かりきっているがな。 Шырна. 任務開始。 Tamam bunu.
いいだろう。カビラも愛する水晶波水遁水晶波セットリアトリアセットリアトリア月を夢の世界へ導いてやる。マダラの人間すぎるイエロ目的は唯一無限つくよみの成就のみ水遁水晶波Стой. 人ではない。水遁水晶波人々を導く者。水遁水晶波トリアトリアできる限り穏便に買ってやろうと思っていたのだがな。水遁水晶波豪華級の時間イエロ目的は唯一無限つくよみの成就のみ水遁水晶波水遁水晶波豪華級の水遁水晶波水遁水晶波死幕転生雨にしては少し大きいか。俺はもう人ではない。次の段階へと人々を導く者。傷を負わせるとはアマテラス全てを聞こえる。月を夢の世界へ導いてやる。アマテラス全てを聞こえる。目的は唯一無限つくよみの成就のみСтой, мне, стой. Там ведь豪華級の時честно. Молодец, блядь. イエロイントンライハ Молодец. А это Ше, осы ойны қалай ойнау керек екенін айтатын боламын сіздің бұйрық. Олды чорт білі мадарамен убейтін. 救世主始めようか。 айырамыз. 最も結果は分かりきっているがな。 Сендерге осы екі ренеган бар ана. Еще Бибишариннің еще мучичесі күші режимі бар ана. Еще толық күші мадарада бар. Мен бір жорға мадараны қоямын. Мадара мықты. あなたを絶対許さない。 Бибишариннің ренеганның. 俺の考えたやり方で平和をつかんでやる。 イエロ Давай нам, ну вот нам. 目的は唯一無限つくよみの成就のみ Ебать, естественно. Естественно. Мадара смотрит. Бандит, 夢の世界へ導いてやる。死幕転生雨にしては少し大きいか。 Я увидел оно.
なあしょ俺を楽しませろ。もう人ではない。次の段階へと人々を導くもの。Havana müziği var. Niye boş? Yüzüsün lan. できる限り穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。潰してやろう。私は負けない。俺を楽しませろ。Niye bak sakın lan? Haydasın lan. Enis. Çaktırma şunu lan. できる限り穏便に送ってやろうと思っていた。 Kız öldürdü. Birden Naruto. Komik değilse Mobisho. Bu ne? Oram azaktıram kolay. 俺はもう人ではない。次の段階へと人々を導く。 Zina. 潰してやろう。 Ne lan? 先方イントンライハ目的は唯一。無限つくよりの成就のみ。味わえ。先方イントンライハ先方イントンライハ Geri gidip kutundayım. できる限り穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。 Niye bak gidiyorsun lan? Madaran kadar öldürüyorsun dedi. Kuramam meclisi onu. Bizim Find yok. Yani tip yok. 俺を楽しませろ。Tip yok. 先生 雨にしては少し本気 Ha aman boş ver. 消えろ。先方イントンライハ Daha ayrındır. Hadi. 任務達成。 Endi. Tak. Endi bir qiyin bo'lib jamoatchi. Endi ko'choq. Tak. Sanji mode, tak Naruto and Jiraiya. Killer Bee. Hali oynaydi ko'p. Tak. Yallar chortlasak da. Naruto Sakura Kakashi. Katanda olib kiramiz. Ta'timdachi. Konan'da qizlarmen be. Давай sig'ib olaman. Ketka ko'tarin aylandir, amdarni aylandir. 急速始めよう。 Ayıramiz o'y bersa, ikki Tomo kekkaga vaqari kitte o'ynandachi. Eng mixti o'zlar tanday bilyapman.任務開始。私を試すと Ne işici? ペイ教えてやろう。永遠に続く痛み。 Şuna. Yeah. 俺を楽しませろ。 Не вот, не знал.
味わえ。月よ夢の世界へ導いてやる。 Bunları biliyordum. Kabul et. いいブラボ目的は唯一、 Как уднером. 無限つくよみの成就のみ。 Yok pijisna. Pijisna. Kaguya. İyi bas tamam. İyi bas. できる限り穏便に送 Ha ってや stop. ろうと思っているのだがな。 Obito'nun konuysa. 四国転生。雨にしては少し大きいか。目的は唯一、無限つくよみの成就のみ。 İyi bas tamam. İyi bas. 下がれ。できる限り穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。下がれ。 İyi bas. Madara artık. Madara. Ayırsana. 次の段階へと人々を導くもの。 Şimdi. İyi bak. İyi bak. 月よ夢の世界へ導い İyi てや bak. る。 Это отличие на. Не,消えろ。 bu ne nasıl? Tutman iyi. 分散しろ。 Ne yapıyorsun? Aynı alırız. 私はまだ。 İyi bak. 潰してやろう。 Şöyle lan. Yes. 転生。雨にしては少し大きいか。 Вот Madara 目 diyeceğim 的 de. は唯一、 Kakao dedi 無 Vinigan 限 Nigan つ bak. くよみの成就のみ。 Lan Vinigan. Oğlum ben muçacıdı bitireceğim. Abi ben Obito kaydasın ne? Tut ne? Obito'nun Zims. Şakal dedi. Takta onu. で Kavga きる限り ne? 穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。 Takta mı? Amini. Ha tamam. Elimde çok önemli bir konu. 俺はもう人ではない。 Ne? 転生。雨にしては少し大きいか。 Sen. Ama で da きる pesana 限り zebra. 穏便に送ってやろうと思っていたのだ。 Hayır razı olsun. Sasuke yani Hobbit'in tavuğudur kanka. さあ、俺を楽しませろ。先方、イントンライハー。許してやろう。分散しろ。消えろ。 Ya bizi de ikna 穏便に送ってやろうと思って。 Şimdi şey anla şu ulti. 消えろ。 Sinir tümsü. 潰してやろう。 Öldürün. 消えろ。 Dediğindir. もう人ではない。 Hobbit'u 次の段階へと人々を導くもの。 kaptı. Birini. 消えろ。消えろ。 Şun. 消えろ。 Gayet. できる限り穏便に送ってやろうと思って。 正気か。 Evet. 分散しろ。潰してやろう。 Ne lan? Jangan dikucur dulu. 夢の世界へ導いてやる。
обито барам да там. Не стой. もう人ではない。次の段階へと人々を導くもの。雨にしては少し大きいか。 Sen nağız şimdi қолдансай обито. Қолдансайсың. Қазір біз енді обито боламыз, мына мадара бізге өтсе. Что там? Дәл күшті болма. さあ俺を楽しませろ。 жүрсең на. Мықты обито. Ең мықты мадара. 目的は唯一無限つくよみの成就のみ。 Ана жақта жүр. Жоқ. Шыққыдымыз ау. Обитөген сіз артын. 目的は唯一無限つくよみの成就のみ。先方インターライハイエロ俺はもう人ではない。イエロ次の段階へと人々を導くもの。イエロイエロ先方イントンライハできる限り穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。 Oradan da bitirdik. 地獄転生。雨にしては少し大きいか。月夜の夢の世界へ導いてやる。地獄転生。雨にしては少し大きいか。 Botça. イエロ Obito қайдасың? さあ俺を楽しませろ。 イエロ月夜の夢の世界へ導いてやる。分散しろ。 Ебать. Забери. 俺はもう人ではない。次の先方イントンライハイエロ分散しろ。月夜 На выжить 夢の世界へ導いてやる。 Дегендер. 先方イントンライハ Артышың мені қолдағанына рахмет.イエロ Жоқ сияқты. Сен барлық тұмау бір нәрсе деп сәп кетеді. Мен көз сен бақтышың 目 менен 的は唯一無限つくよみの成就のみ。 Отшасына Да, шешек плотно айырасың. Саған жігітсің ғой. Или мен үлкен болуым керек. Үлкен болған шығар. Қаяқтан шешек. Обито қаяқтасың? さあ俺を楽しませろ。 Үй тұрысында. Не ойнайды? できる限り穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。 Дегендер. Обито артынан келеді ғой. Кетка жүріп кет. Аммасып. さあ俺を楽しませろ。 Секіру үшін.
できる限り穏便に送ってやろうと思ってるだろうがな。Pois vamos, por favor. Ah, top, mexe. Missão fight. Ah, que tronos. Так, схватимся, сходимся. Нормально, достар. Фредді достармен ойнап алғадық. Енді өзіміз ойнаймыз. Қадыр шеба, мен обитірмен ойнайын, давай. Обитірмен сігі болам. Нарутым Саскеда. Наворотка. Асып кетті ме де жорындарын? 始めようか。もっとも結果は分かりきっているがな。救世主たるこの俺が全てを終わらせてやる。 И Августин каналда. 邪魔をする奴は排除する。 Dur. 楽しもうぜガできる限り穏便に送ってやろうと思っている。 それはない。次の段階へと人々を導くもの。分散しろ。 Еба. 俺を楽しませろ。 Это твой. Дай мне лук.できる限り穏便に送ってやろうと思っていたのだがな。思いのほかやりやがる。 Еба. 人ではない。 Нас жуарды кук. 次の段階へと人々を導くもの。 Son круги. Яна. Мада умчу. Держи нахуй. Мадара как-то.できる限り穏便に送ってやろうと思っていた。 やるじゃねえかけど負けねえぜ潰してやろう。 Еба. 夢の世界へ導いてやる。 Еба, тыさあ、俺を楽しませろ。潰してやろう。 Мадара, давай. 分散しろ。潰してやろう。 月よ、夢の世界へ導いてやる。 Еба. 消えろ。消えろ。 Кырган идесің Болды. Имму тассе. Осымен видеоны аяқтаймыз. Видео бітті достар. Қой таза шеш.
Gidin sürmeyin. Şimdi sürüyoruz ha. Terus yang kotak chip tuh. Yes. Dostlar video ayakta tutsa oynayın dostlar. Altta sol vurdu düştü düştü zarfada boyunca başladı İtkizdir için bir dili film normalde ben işte video sürüleri için bir dakika kadar normalde ben de seyredip o zaman videoyu kaçta жазалыңыз керек сіздер болсаңыздар бұл жерде мен описанияда ссылкасын қалдыратын боламын. Let's go. Қазір күтсеңдер бар. Ready please. Яғни қазір несі Наруто былай болатын. Naruto X Boruto X короче Ultimate Ninja Storm Connection деген ойын бар. Яғни бұл айта кетсе ол да толық барлығы бар. Ішінде индира Утсуки бүткіл десе адамдар бар. Соны ойнауға да болады. Ішінде бірақ ойнайын десең оны память толады. Просто сондықтан адасып Adasın бірақ оны өйдемеймін. Сіздер ойнасыңдар болады. Жазылсыздар болсын. Қазір ссылкасын да жіберсем де болады өзім. Осындай ойын қалсын. Тағы да бір осындай ойын бар. Тағы ойналайыншы. Бірақ ол керек емес шығар. Ішінде накаты біткен жерде бар. Бірақ керек емес. Алдасаңыздар аман болсын. Let's go. Пока. TV. Осымен видео аяқталды. Осымен видео қызықты болған шығар деп үміттенемін. Пока. Сау болсын. Аман болсын. Let's go.